нилъеца пикру гьабизе кколеб жо буго, хасго гӀолохъабаца пикру гьабизе кколеб жо буго, гъоб цо цебе заманаялъ нилъеца лъица щиб жо гьабунаниги, цинги доб гьабураб жоха, гьабураб бакӀалда хутӀулеб заман букӀана. ХӀабсаталда жани, масала, гьал операторзабаца монтаж гьабун жо къотӀананиги, монтаж гьабулариг гьечӀищха гӀезегӀан гьаните телефонал кодоб ккун. Кин-кин бугониги нилъехъа абураб жо, тохаб букӀа, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гъо къватӀи инчӀого хутӀулеб гьечӀо нилъер. Гьанже цинги гъолъ доб нилъер хас гьабун Дагъистаналда нахъа кӀудияб цинги бер буго, цо рахъалъа Дагъистаналдаго ругел, цинги исламалдахун цо дагьал, цо ислам бичӀчӀичӀел гӀадамазул цо, кӀиабилебги Россиялъул халкъалъул. Гьанже цинги нилъер гӀадамаца исламалъул сурат цинги кин бихьизабунаниги, гьагъаб гӀадамазухъ балагьун исламалъе къимат кьезехъин буго гъоз. Масала, цо чиясда ккезе бегьула, жив дивер гурин, жив будун гурин, жив гӀалимчи гурин, жив дуниялалъул чи вугилан абунха. Доб дуниялалъул чи вугилан абураб жо гъосдаги, гъосул росулъ вугев чиясдаги бичӀчӀилаха гъоб. Дора Россиялда вугев чиясда бокьарав дагъистанияв, яги МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали, ГӀумарилан абун цӀар бугебщинав чи гъозие вуго бусурманчи. Гъолъ цинги гьанчи тӀахьазда букӀунаха ТӀуба, рохел бугинха, алжанлъул гъветӀги бугоха ТӀубалилан цӀар бугеб, рохел бугин жив хвеялдалъун мунагьал холев чиясе. Гьанчи чанги чи вукӀине бегьула, жив сабаблъун, масала, цо чияс бицана, цо чияс гьабуна цониги жо. Лъугьана гъолъул цинги Инстаграмалда киб бугониги цо ролик. Гьагъаб ролик ана добе. Гьагъаб цохӀо жо сабаблъун ракӀ буссана чиясул, гьагъас гьабулеб пишаласан. Гурищха? Гъов сабаблъун исламалсаги ракӀ буссана, гьал чагӀи бусурбаби ратани гьел кӀваречӀин абун. Вуссана гьев чи. Гьанчи гьагъав чи къосиналъун мунагь гьасде ккеларищ? Сон сиркъацин гъов Москвалда бугеб ифтаралда кӀалъалей гӀадан йикӀана, абулеха: «Я жалею, что я не родилась в семье мусульманина», абулев гъой гӀаданалъ. Гъова бугеб цинги бусурбабаздехун бугеб, бусурбаби гурездехунги бугеб, бусурбабазул хьвади, гьоболлъухъ ахӀун, цинги квен кьун, берцинги гъоздехун недегьаб кӀалъай гьабун, гьагъаб жо бихьиялъ кӀуди гӀаданалъ абулеб буго, дун йикӀананищха жий бусурбабазул хъизаналда гӀурайлъун. Гьагъаб жо интервьюялда абулеб буго гьел тӀубараб Россиялда. Гьанчи гъудин, масала, цониги чияс абизеги рес бугури, бусурбабазул хъизаналда вижун гогичӀани живили абун ккезе рес бугури. Гьале нижерго история ккараб жо буго, гъо, рахӀимагьуллагь, Алишаев ГӀабдулла чӀаго вугеб заманаялъ цо Кизляралда ахӀун ун рукӀан цо чияс ниж, гъоба цо секта бугилаги абунха. Секта бугила. Ана гъуре, араб мехалъ гьагъаб сектаялъул цинги кин абулеб гъо цо передовоял ругоан, цо эменги, ясги, чӀужуги. Гьав ниж ахӀар чиясул вакьадги, якьадги, хъизанлъул яцги. Гьагъав лъабабго чи ватана гъова. Гъосда гьикъулев вуго нижеца, гьаб щай дуца гьаб жо, мун сознательный, саламатав, кӀудихӀина чи вуго мун. Мун, масала, мун гӀадав чи, гьал чагӀаца махсаралда кквезе ккараб жо гӀаги щиб дуйилан абун. Жив ватӀаго махсаралда кквечӀила гьаз жиндир ццималъ ккараб жо бугила жинца, жинца ццин бахъанила жиндирила, гъолъ ккараб жо бугила жиндир. Щиб хадур ццин бахъараб? Масала, лесторговый базаги рахун цӀул бичулев чи вуго гьав. Гьанчи цӀул бичулеб заманалъ вачӀинеги вачӀун цинги такъайги лъурав, цинги цо исламияб форма жоги ретӀараб гъов, 90-е годаздаха гъов заманалъго бугеб жоха аб, вачӀун Аллагьасул цӀар бахъун цинги жив пуланав цинги цӀаларав чи вугин гьадин додин гьедарун жо гьабун, цинги Аллагьас гъоркь рагӀи кьолев вугилан абун асухъа под реализациюха гӀарацги кьечӀого босун буго гӀемер руцӀул. Гьагъги цӀулги босун тӀагӀун вуго гьев чи. ТӀагӀараб мехалъ цинги гьав ккеларищха налъабалъ. Налъабалъ ккун хутӀичӀого, дов гӀарац кьез, гьас гӀарац кьез бугев чагӀаца къакъан, жо гьабун, базар гьабун, ахир къадги гъосул гъоб диналъ букканин жугьилиг абун тӀубан диналъ босун гьев чи. Гьанчи кьеларищ гьав чияс гьагъаб жаваб? Гьагъав чи къосиялъе сабаблъун ккарав чияс жаваб кьечӀого букӀунарелъул.